יעצט האלט מען די משנה, דף צדיק ג' עמוד ב', towards the bottom. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בר רבי חנא זכרי' עליו השלום, מאן דחודש לכס באנצע, רבי יורי יעקסן לעילוי נשמת זיין זיידע רבי נפתלי בן יום ברבי יעקב עליו השלום, לעילוי נשמת די באבובער רב זכרונו לברכה רבינו שלמה רבינו בנציון עליו השלום. די הייליגע משנה, שולח אדם ירך, א מענטש מעג שיקן די side פון א בהמה לעובד כוכבים א מתנה פאר א גוי, even though שגיד הנשה בתוכה, די גיד הנשה איז נאך אלץ דארט און מען דארף נישט חושש זיין, דאס גייט זיין די עיקר fear, אז ס'קען זיין א איד גייט זעהן ווי דער איד האט עס געגעבן פאר די גוי, ממילא גייט ער כאפן א bargain און עס קויפן פון די גוי, ער גייט און די איד גייט בטעות עסן מיט די גיד הנשה פון inside, פארוואס? מפני שמקומו ניכר, מען קען זעהן אין די שטיק פלייש קען מען זעהן אויב מען האט ארויסגענומען די גיד הנשה אדער נישט, און ממילא דארף מען נישט חושש זיין. so זעהן מיר דא עטליכע זאכן, number one מען מעג געבן א מתנה פאר א גוי, even though די גיד הנשה דארט איז inside איז נישט קיין פראבלעם, קומט אויס למעשה ביסטו נהנה, די איד איז נהנה פון די גיד הנשה, און לכאורה פון א דבר האסור, זעהן מיר לכאורה א ראיה אז ס'נישט קיין פראבלעם, די גיד הנשה איז נישט קיין איסור הנאה, אזוי זאגט די גמרא אין פסחים דף כ"ב עמוד א'. אינטערסאנט, די בית יוסף שרייבט אז אין ספר הזוהר, אין הייליגע זוהר הקדוש שטייט אין פרשת וישלח אז די גיד הנשה איז אסור בהנאה. so ממילא שרייבט צו די בית יוסף דארטן אז לכאורה איז גוט פאר א מענטש טוב לזהר מען זאל נישט הנאה האבן פון די גיד הנשה. פרעגט אבער די רמ"א, וואס האט די בית יוסף געמאכט אזא גרויסע עסק ער האט געטראפן אין זוהר? okay, די גמרא ברענגט א מחלוקת דא צווישן ר' שמעון און ר' יהודה. ר' שמעון איז די גרויסע בעל הזוהר, ר' שמעון איז מחמיר, פארדעם שרייבט ער אין זוהר הקדוש אז ס'איז אסור. אבער אונז וואס אונז פסק'נען ביי יעדע מחלוקת צווישן ר' שמעון און ר' יהודה פסק'נט מען אזוי ווי ר' יהודה, אויב אזוי זאל זיין רבי שמעון איז מחמיר אבער אונז דארף מען נישט נתפעל ווערן פון דעם, אונז פסק'ן מיר דאך אזוי ווי רבי יהודה. דער תוספות אין פסחים פרעגט, וואס איז די פראבלעם פון לא, וואס איז מיט די פראבלעם פון לא תחנם, מען טאר דאך נישט מאכן קיין חן מיט א גוי, געבן א מתנה ער זאל דיך ליב האבן, וויאזוי מעג מען דא שיקן א מתנה פאר א גוי? זאגט תוספות ס'רעדט זיך למשל ביי א שכן אדער ביי א ארבעטארער וואס דו ס'זעט אויס ווי דו געסט אים א מתנה but דו ווילסט עפעס האבן א benefit דערפון, דו ווילסט אים קענען רופן פאר שבת אנצוצינדן די air-condition ווען מען דארף און ווען ס'איז מותר, צו א ארבעטארער זאל ארבעטן בעסער, אויב אזוי איז עס נישט considered א מתנה, נאר ס'איז considered אזוי ווי א מכירה, basically האסט עס פארקויפט מיט א אופן פון די benefit איז די הנאה וואס דו גייסט האבן פון דעם. א business deal, correct. ס'איז יארן צוריק האב איך זוכה געווען צו מאכן א קידוש השם אויף א דעלטא flight, געפארן די dream פון א הצלה member, געפארן אויף א flight און עס איז איינער גע'חלש'ט וואס כ'געדענק נישט וואס ס'איז געווען, האבן זיי גענומען אן agent זיי גייען מיך שיקן א מתנה, האבן זיי געשיקט דריי cases פון pork, דריי גרויסע cases פון pork, און איך האב אנגערופן די שבת גוי פון די הצלה גוי און איך האב עס אים געגעבן, ביי אים איז געווען יום טוב, ביי אים איז געווען אין זיבעטן הימל, בשעת מעשה האט מיך איינער מעורר געווען אז קען זיין ס'איז אסור, ס'איז אסור בהנאה, אבער קען זיין, ס'האט האט רבי דוד שמואל געזאגט אז לכאורה קומט אויס אין די פוסקים אז היות האסט נישט געקויפט מיטן חשבון, האסט נישט געקויפט, ס'איז נישט אנגעקומען דורך א קניה, מיטן חשבון צו קויפן פארן גוי מיט א דבר האסור, איז נישט קיין פראבלעם, ס'איז נזדמנו לו, ס'איז אונטערגעקומען, it won't be אסור, עס וואלט נישט געווען קיין פראבלעם, אבער למשל צו גיין אין א McDonald's און קויפן א meal פאר א גוי, אים צו געבן א מתנה, אדער אפילו נישט אין א McDonald's, גיין אין Costco און קויפן טרייפענע זאכן, האסט ביסט נהנה פון א דבר וואס איז טרייף לכאורה איז זיכער אסור. נאר פון די פסק פון די משנה קומט אויס אז נאר א גאנצע ירך, א whole side פון א בהמה דאס מעג מען שיקן פאר א גוי. ס'איז געשטאנען אין די משנה, שולח אדם ירך לעובד כוכבים, וואס זאגסטו? א זייטל. א זייטל. און מתיבות פון די ווארט ירך איז משמע נאר א גאנצע ירך שלימה אין, דאס מעג מען שיקן פאר א גוי אן ארויסנעמען די גיד הנשה ווייל ס'איז obvious מ'קען זען ווי די גיד איז און דער buyer, דער איד וואס גייט עס קויפן פון די גוי וועט וויסן וואס ארויסצונעמען. אבער חתיכה טאמער איז נאר א שטיקל, נישט די גאנצע זייט, לא טאר מען נישט, ווייל קען זיין מען גייט נישט באמערקן די פלאץ ווי די גיד איז און די איד גייט נישט וויסן עס ארויסנעמען. אבער מאי עסקינן? וויאזוי רעדט זיך דא די situation? אילימא במקום שאין מכריזין, דאס הייסט לאמיר imagine ען א קליינע דארף ס'דא 20 אידישע משפחות און 30 גויאישע משפחות און די meat market איז run and owned ביי די אידן, so מילא וואס געשענט ווען ס'דא א טרייפה? רופט מען אויס רבותי ס'דא א טרייפה מ'זאל וויסן ס'דא א טרייפה מ'גייט עס פארקויפן פאר א גוי, לאמיר זיך געדענקען ס'נישט געווען קיין freezers, ס'איז נאר געווען נוגע פאר יענע טאג, און ממילא האט מען געוואוסט מען טאר נישט קויפן פון די גוי, פארוואס ווייל ס'איז דא טרייפות וואס גייט אנקומען צו די גוי, so אלע butchers זענען געווען אידן, טאמער געווען א טרייפה האט מען מודיע געווען אונז האמיר גוי'אישע פלייש און ממילא איז נישט קיין פראבלעם, so דארף מען נישט חושש זיין, קען זיין דער butcher האט עס געגעבן פאר א גוי און אונז ווייסן נישט דערוועגן, ווייל טאמער ס'וואלט געווען וואלט מען עס מודיע געווען, די פאקט אז מען האט נישט מודיע געווען מיינט אז ס'איז נישט דא, אויב אזוי אויב מען דארף נישט מורא האבן אז ס'קען זיין ס'איז געווען, צדיק ד' עמוד א', חתיכה נמי לישדר ליה זאל ער מעגן שיקן אפילו א שטיקל אפילו דו קענסט נישט זען, דהא לא אתי למיזבן מיניה ווייל טאמער איז דא א שטיקל טרייפה גייט ער וויסן דערוועגן און ער גייט מודיע זיין און טאמער נישט דארף מען נישט מורא האבן, אלא נאר גייסטו מיר מוזן זאגן ס'רעדט זיך במקום שמכריזין, מען רופט אויס אז ס'דא א טרייפה, און די טאג האט מען נישט אויסגערופן אז ס'דא א טרייפה, מ'זאל אז מ'זאל זיין careful פון די גוי ווייל אלע butchers דא זענען אידן און דארפסט נישט חושש זיין אז די טאג איז געווען א טרייפה, אויב אזוי וואלט מען אויב. היות ס'איז מותר צו קויפן פון די גוי פלייש, טאר מען אים נישט שיקן קיין ירך אליינס מיט די גיד הנשה אינעווייניג, שלימה נמי לא לישדר ליה, אפילו די גאנצע זאל ער אויך נישט שיקן, ווייל קען זיין ס'איז דאך דא די גיד, און even though ס'איז גאנץ מ'קען עס זען, דארף מען מורא האבן קען זיין די גוי דחתיך ליה ומזבין ליה, די גוי גייט עס שניידן און ער גייט עס פארקויפן מיט די גיד און דו וועסט שוין נישט קענען באמערקן, ער גייט טאקע באקומען די גאנצע זייט די 50 פונט פלייש, אבער ער גייט עס slice ן און dice ן אין שטיקלעך און מ'וועט שוין מער נישט קענען באמערקן. זאגט גמרא איבעית אימא וואס וועל איך דיר זאגן א תירוץ במקום שמכריזין, ס'רעדט זיך ווי א פלאץ ווי מ'איז מודיע פאר די שטאט זאלסט וויסן ס'דא א טרייפעדיגע בהמה, ואיבעית אימא במקום שאין מכריזין, כ'האב א מהלך אפילו ווען מ'רופט נישט אויס. און די גמרא איז מסביר, איבעית אימא במקום שמכריזין אז מ'מעג דארט קויפן פלייש פון א גוי אויף א טאג וואס מ'האט נישט אויסגערופן that's proof אז ס'איז נישטא קיין טרייפה, איי פרעג מיר נישט אויב אזוי אפילו א גאנצע ירך וואלט אויך געדארפט זיין אסור קען זיין די גוי גייט עס slice ן, חתיכה דעובד כוכבים מידע ידיע, מ'קען זען די גוי'אישע שניט. די אידן האבן געהאט א certain וועג ווי אזוי עס צו שניידן און ממילא די פאקט די גוי אויב די גוי וואלט עס געשניטן on his own it would be very obvious וואלט מען נישט נכשל געווארן און ממילא אפילו אויב די גוי גייט נישט שניידן ער גייט עס פארקויפן פאר א איד העט מען קענען זעהן מען וועט וויסן די לוקח העט נישט מיינען ער העט נישט מיינען אז מען האט שוין ארויסגענומען די גיד. און רשי שרייבט אז וועגן די סברה האט זיין רבי געלאזט עסן די ירך וואס איז געשניטן געווארן, א געשניטן ירך וואס מען האט געשיקט דורך די חבר דורך א גוי אפילו אן קיין סימן, אפילו אן א חותם. since it's so obvious די גוי'אישע cut דארף מען נישט מורא האבן ווייל די פון די וועג ווי אזוי מען שניידט עס קען מען זען אז ס'איז געווען דורך א איד און ממילא גייט מען אננעמען אז ער האט ארויסגענומען די גיד. אבער אנדערע שטיקלעך פלייש וואס מען קען נישט זען ווער ס'האט עס געשניטן ווייל די שניט איז די זעלבע ווי א איד, עט זיין אסור. דווקא אזא סארט cut וואס מען קען זען. so מען רעדט וועגן שניטן, ר' אהרן מילער איז געווען די היינט א מחותן מיט מיט אונז, ר' אברהם שלמה'ס טאטע, יא, און געווען די גרויסע מוהל אין באבוב, און דער ליובאוויטשער רבי האט אויך געשיקט מען זאל אים נוצן אלס אלס מוהל, ר' אהרן מילער פלעגט מען רופן, פלעגט מען וועלכע מוהל צו גיין, גיי צו דער קליינער, געווען אביסל א נידריגער, גיי צו אים, פלעגט ער זאגן, יא ער איז א ליובאוויטשער חסיד, אבער מיט א באבוב'ער שניט. that was his famous line, איז געקומען צו די ליובאוויטשער חסיד מיט א באבוב'ער שניט. על כל פנים, זאגט די גמרא, ואיבעית אימא, אויב דו ווילסט איך זאג נאך א מהלך, במקום שאין מכריזין, ס'רעדט זיך אז מען רופט נישט אויס און ממילא מען זאגט נישט ווען ס'דא א טרייפה, אויב אזוי איז גייט די איד נישט וויסן אויב ס'איז געווען א טרייפה אדער נישט, טאר קיין איד נישט קויפן קיין פלייש פון א גוי ווייל קען זיין ס'איז א טרייפה. אבער מיט דעם אלעם האבן חזל גע'אסר'ט צו שיקן א thigh פון א בהמה מיט די גיד צו א גוי, גזירה שמא יתננה לו בפני ישראל אחר, כ'האב מורא דער ערשטער פארקויפער דער איד גייט געבן דער גרויסע thigh צו א גוי, און א איד גייט זען ווי ער געט עס איבער, גייט דער איד טראכטן אה איך האב דא א bargain, כ'גיי עס אפקויפן פון די גוי, די גוי האט נישט קיין שכל איך גיי עס באקומען פאר ביליגער, ווייל היות ער שניידט עס און עס קען זיין ס'איז א טרייפה, דער איד גייט מיינען אז ער האט שוין ארויסגענומען די גיד און ער גייט עס עסן מיט די גיד גייט ער נכשל ווערן און ממילא טאר מען קיינמאל נישט געבן פאר די גוי אלץ א גזירה, קען זיין א איד גייט זען און ער גייט קומען צו א לידי מכשול even though ער האט עס אים געגעבן יעצט שטילערהייט און ער מיינט אז ס'איז קיינער זעט נישט, איז נאך אלץ א פראבלעם ווייל קען זיין איינער זעט און דו באמערקסט נישט ווי ער זעט. so קומט אויס פון די ביידע וועגן, די חשש צו געבן איז א גוי ווייל קען זיין א איד גייט עס קויפן, קען זיין אז עס גייט אנקומען צו די הענט פון א איד. ואיבעית אימא אויב דו ווילסט זיך טון אינגאנצן א אנדערע מהלך. ס'רעדט זיך, די משנה רעדט זיך א פלאץ ווי מ'איז נישט מכריז, מ'רופט נישט אויס אז ס'דא א טרייפה. די איסור צו שיקן א ירך פאר א גוי איז נישט וועגן א חשש, קען זיין א איד גייט עס קויפן און ער גייט מיינען מ'האט שוין ארויסגענומען די גיד. נאר וואס דען, משום דקא גניב ליה לדעתיה, דער איד איז גונב דעת, גניבת דעת, פון די גוי. imagine, א חידוש פון א זאך. מען דארף זיך רעכענען דערמיט, מען טאר נישט fool ן א גוי, דו טארסט נישט אויסנארן א גוי ער זאל מיינען אז ס'איז א גוטע deal. דער גוי גייט מיינען דער איד איז זיין גוטער פריינט, און ער האט אים צוגעגרייט א גוט כשר שטיקל פלייש, יעדער ווייסט א שטיקעלע פלייש כשר איז סאך טייערער, ס'נעמט אסאך מער ארבעט, און ער גייט עס appreciate ן מער ווי ס'קומט זיך אים. קומט אויס דער גוי גייט מחזיק טובה זיין פאר די איד בחינם, כאילו האט ער מתקן געווען און דאס טאר מען נישט טון, און אפילו די דעת פון א גוי איז אויך אסור, וויאזוי זעהן מיר דאס? דאמר שמואל ווייל שמואל האט געזאגט אסור לגנוב דעת הבריות, מען טאר נישט אויסנארן גנב'נען די דעת פון די מענטשן, ואפילו דעת שלא עובד כוכבים טאר מען אויך נישט. אז ס'דא וואס זאגן ראשונים וואס זאגן אז די איסור גניבת דעת פון א איד אדער פון א גוי איז פון די תורה אלס לא תגנובו, ס'איז נכלל אין לא תגנובו, מ'זאל נישט גנב'נען, אבער די ב"ח האלט אז ס'איז א איסור נאר מדרבנן, ס'איז נישט קיין דאורייתא'דיגע איסור. דער רמב"ם שרייבט אסור לאדם להנהיג עצמו בדברי חלוקות ופיתוי, מען טאר נישט מיט שארפע שפיצלעך אויסנארן אנדערע מענטשן, ולא יהיה אחד בפה ואחד בלב, אלא תוכו כברו, ס'זאל זיין equal וואס ער טראכט אינעווייניג אזוי ווי אינדרויסן, והענין שבלב היא הדבר שבפה, און ממילא טאר מען נישט גנב'נען די דעת הבריות אפילו פון א גוי, און דער רמב"ם איז ממשיך דארט און ער שרייבט אפילו עטליכע משלים און ער זאגט ואפילו מילה אחת של פיתוי ושל גניבת הדעת, איין ווארט צוצולייגן to make it more דראמאטיש איז אויכעט איז אויכעט אסור. יאסי דו זעסט אלץ נארמאל דא? Okay, I'm sorry, I apologize. על כל פנים, איז, עס קומט אויס זייער זייער הארב, און דער מעשה חיוב איז מדייק, דער רמב ם שרייבט די הלכה אין הלכות דיעות, נישט אין הלכות גניבה. Okay, אין הלכות דיעות, יא, זאגט ער אז די איסור איז נישט, איז משמע פון די רמב ם אז די איסור איז נישט אלס לא תגנובו, נאר מער א איסור פון א מידה רעה אדער הנהגה וואס פאסט נישט, מער א מידות טובות issue ווי א איסור דאורייתא פון גניבה. אבער לויט דעם גייט אויסקומען, איינער גייט אריין אין א טעקסי, יא, ער צאלט די גוי די fare, און נאכדעם זאגט ער פארן גוי גיי אין די רעדער אריין. דער גוי רעדט זיך איין האט אים געגעבן דארטן א blessing, איז א issue פון גניבת דעת. מ'וועט זען אין די גמרא אז אז ס'איז א פראבלעם אלץ גניבת דעת. זאגט ער בפרט היינטיגע צייטן ווען דער גוי קען פונקט record ן דיין דיין message, ער קען עס אריינלייגן אין AI אין א second קען ער וויסן פונקטליך וואס דו זאגסט, נישט כדאי צו טון אזעלכע חכמות, געבן א פשוטע ענגלישע blessing you'll do much better. זאגט די גמרא והא דשמואל, די מעשה פון שמואל לאו בפירוש האט מען נישט געשטאנען בפירוש, מען האט נישט ארויסגעגעבן א פסק אין בית מדרש מורי ורבותי מען זאל וויסן גניבת דעת ביי א גוי איז אויכעט אסור, אלא מכללא מען לערנט עס ארויס פון א מעשה וואס איז געשען, דשמואל הוה קא עבר במברא, שמואל איז געפארן אויף א ferry אין א שיף, אמר ליה האט ער געזאגט לשמעיה צו זיין שמש, פייס ליה למביריה גיי צאל די driver דער captain דער sailor פון די שיף א גוי און צאל אים וואס די fare וואס אונז דארף מען צאלן. So פייס ליה ואיקפד ער האט באצאלט און שמואל איז געווארן upset. So again, ער האט געפאלגט וואס די רבי האט געהייסן, but ער איז געווארן upset. מאי טעמא איקפד, וואס איז די פראבלעם פארוואס איז שמואל געווען upset? אמר אביי תרנגולת טריפה הואי, די barter, די payment וואס ער האט גענוצט, איז געווען א טרייפענע chicken, ויהביה ניהליה און ער האט עס אים געגעבן במראה דשחיטה מיט א חזקה אז ס'איז א געשאכטענע. קומט אויס, ער האט געגונב דעת געווען פון דער sailor דער גוי, דער גוי האט געמיינט ער באקומט א כשר'ע chicken, דערווייל איז געווען א טרייפענע chicken, קומט אויס ער האט אים אויסגענארט. רבא אמר, רבא זאגט א צווייטע, דער issue איז געווען, אנפקא אמר ליה לאשקויי, שמואל האט אים געזאגט ער זאל אים געבן פון די א shot glass וואס מען נוצט פאר יין חי, נישט ממוזג'דיגע וויין, יא דער פלעגט נעמען one third וויין און צוויי דריטל וואסער אדער דריי פערטל וואסער, כ'געדענק נישט פונקטליך, אדער פארקערט, על כל פנים נישט געמישטע וואסער וואס איז אסאך א שטערקערע שטערקערע וויין, למעשה ואשקיי חמרא מזיגא האט אים געגעבן יא blended wine און ממילא האט אים גונב דעת געווען, און היות שמואל איז געווען upset, ער האט אויסגענארט די גוי'אישע קאפיטאן, זעהן מיר אז מ'טאר נישט גנב'נען די דעת אפילו פון א גוי. פרעגט די גמרא okay האסט מיר גע prove ט אז ס'איז פון א מעשה, it wasn't officially א פסק, וכי מכללא מאי, זאל זיין okay ס'איז טאקע פון א מעשה, אבער וואס א חילוק, וואס איז אונז א נפקא מינה אויב ס'איז פון א מעשה אדער פון א פסק, וואסערע הלכה'דיגע חילוק גייט זיין אויב ס'איז געווען א מעשה אדער א פסק, זאגט די גמרא אזוי, למאן דאמר טריפה הואי, לויט דער וואס האלט לויט אביי אז ס'איז געווען א טרייפענע chicken, גייט זאגן שמואל האט נישט מקפיד געווען really אויף די גניבת דעת פון די גוי, נאר זיין פראבלעם איז געווען אמר ליה האט ער געזאגט אמאי טשיא איסורא, פארוואס האסטו אין דיין knapsack דארטן א טרייפענע chicken, די פסוק זאגט לא תשכון באהליך עוולה, זאלסט נישט האבן ביי דיר א זאך וואס איז אסור, יעדע זאך וואס איז אסור באכילה מן התורה לאז עס נישט ביי דיר, קען זיין איינער גייט נכשל ווערן, איינער walk ט אריין דא אויס דו ביסט פונקט נישט available, זעט דארטן א שטיקן chicken ער גייט דיך מאכן supper פאר די נאכט, ער גייט דיך א טובה טון. גייט ער מטרף זיין אלע טעפ, קען זיין ער גייט שוין ארויסגיין, ער גייט שוין נישט דארט זיין ביי די time דו כאפסט וואס גייט פאר, און די עולם גייט עסן טרייפות, לאז עס נישט ביי דיר. ולמאן דאמר אנפקא אמר ליה לאשקויי האסט אים געבעטן ער זאל אים געבן דארטן א shot פון רויע וויין, אנפקא חייא משמע, אנפקא מיינט יין חי נישט מזוג, און שמואל האט מקפיד געווען ווייל ער האט אים נישט געפאלגט, ער האט נישט אלס גניבת דעת, איך האב דיך געהייסן עפעס טון, follow my orders, don't become creative, איך הייס דיך עפעס טון, טו עס אזוי ווי איך הייס דיך. אויב אזוי פון די מעשה איז נישטא קיין ראיה אז שמואל האט גע'אסר'ט גניבת דעת פון א גוי. So even though די גמרא האט אוועקגעשטופט די ראיה, להלכה דינגט זיך קיינער נישט דערמיט, so לכאורה איז אסור גניבת דעת סיי פון א איד סיי פון א גוי. תניא האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, היה ר' מאיר אומר, ר' מאיר האט געזאגט, אל יתרהב אדם לחבירו לסעוד אצלו, והוא יודע בו שאינו סועד, א מענטש זאל נישט invite ן איינער צו קומען צו אים אויף א סעודה, ווען ער ווייסט ער גייט anyway נישט קומען. למשל ער ווייסט ער פארט די וואך אין די country, זאגט ער ווייסט וואס אפשר קומסטו צו מיר אויף שבת, you wanna be Mister Nice Guy, you're hoping אז חס ושלום ער זאל נאר נישט אננעמען, ער רופט אים ער זאל קומען צו מאנסי בשעת ער ווייסט ער גייט צו די country, אדער ער ווייסט ער גייט נישט עסן ביי פרעמדע מענטשן anyway, און ער invite אים anyway, ער זאגט קום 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 צו מיר, ברענג די משפחה, ער מוטשעט אים נאך אויכעט, קום ברענג מיט דיין ווייב און קינדער אויכעט, פארוואס ווייל די חבר מיינט ער מיינט טאקע ער וויל אים אויפנעמען שיינערהייט, ער גייט אים מכיר טובה זיין ווייל ער האט אים invited, און really it wasn't on the agenda בכלל, he knew אז ער גייט נישט accept ן, אויב אזוי איז גניבת דעת. אזוי אויך ולא ירבה לו בתקרובת ויודע בו שאינו מקבל, ער זאל אים נישט offer ן אסאך מתנות, ווייל ווען ער ווייסט אז ער גייט עס anyway נישט accept ן, so לאמיר זאגן ער געבט איינעם א היטש, און ער ווייסט ער גייט נישט מקבל זיין קיין tip, יא ער קען שוין דער driver, און זאגט דא האסטו הונדרעט דאלער, ער ווייסט ער גייט עס נישט נעמען, טו עס נישט, now be careful ווייל דו קענסט נישט וויסן ווער דער driver איז, אמאל איז ער א גאליציאנער, און פאר הונדרעט דאלער קען ער דורכפאלן די, ער וועט מעביר זיין על מידותיו און ער וועט דורכפאלן די נסיון, אבער על כל פנים ס'איז א פראבלעם פון גניבת דעת, און בדרך כלל זאל ער זאגן אז איך בין נישט מקבל, ער גייט נאר זאגן אבער די מאל איך פיל אז דו ווילסט מיך באמת שטארק געבן וועט ער עס יא נעמען, but you never know, be careful, you have to be ready to lose it. אזוי אויך לא יפתח לו חבית המכורה לחנווני. מענטשן האבן געמאכט פריוואטע וויין און מען האט עס פארקויפט פאר א store owner. פארוואס פאר א store owner? איינמאל מען האט עס אויפגעמאכט it would go sour pretty quickly. וואס איז געווען די עצה? מען האט עס געגעבן פאר א store owner און ער האט פארקויפט כוסות, ער האט געהאט customers אריינגעקומען אין שענק, איז אריינגעקומען צו די קרעטשמע, איז געפארן סחורה. so דער חבר מיינט אז אה, wow, ער האט עס really אויפגעמאכט ממש פאר מיר. גייט אים שטארק מכיר טובה זיין, נאר בדרך, but the truth איז ער האט עס בכלל נישט אויפגעמאכט פאר דעם, ווען ער האט עס פארקויפט פאר די פאר די store owner שטערט אים נישט צו געבן א קאסט, דער גאסט רעדט זיך איין, wow ער האט אויפגעמאכט א גאנצע barrel נאר פאר מיר, און די rest גייט גיין sour, דערווייל האט ער געמאכט א deal מיט א store owner, קומט אויס ער נארט אים אויס. העלא נאר וואס דאן? ווען איז עס מותר? אם כן הודיעו, ער זאגט זאלסט וויסן איך האב עס שוין פארקויפט פאר א store owner, ממילא גייסטו, איך האב דיך נישט געטון אזא גרויסע טובה. ולא יאמר לו, נאך זאל ער אים נישט זאגן סוך בשמן מפך ריקן, ווען די פאס פון oil איז שוין almost ליידיג און ער זאגט עס, קענסט דיך אנשווענקען דערמיט און ער ווייסט ער גייט עס נישט טון, אבער really דער חבר מיינט אז ס'איז געווען פול, ער גייט אים מכיר טובה זיין, wow ער איז געווען גרייט אויפצומאכן א barrel of oil, איך זאל מיך זאלבן, איז אים שטארק מכיר טובה א ענין פון גניבת דעת. סאו מ'זאגט אויף א גביר מפורסם, ס'איז אסאך געשמאקער ווען מ'זאגט עס מיט א נאמען, אבער ס'איז אפגעהיטן, ס'איז שמור במערכת גייט מען זאגן די מעשה, ער האט זיך אנגעדרייט ביי זיין שמחה מיט א barrel פון Blue Label, און ער טיילט אזוי משקה פאר יעדע איינער מיט א ברייטקייט, איינער נעמט א טרינק און ער זאגט אים אה, ס'איז Black Label, זאגט ער ניין קוק ס'איז Blue Label, די האלא, ס'איז Black Label, נאר מיך נישט אויס איך ווייס ס'איז שווארץ, רופט אים אויף די זייט האלא, כ'האב נישט געוואוסט ביסט א מבין אויף ברוינפן, זאגט ער איך בין גארנישט א מבין אויף ברוינפן איך בין א מבין אויף דיר, איך ווייס דו טיילסט נישט קיין Blue Label, אבער ווען מען זאגט עס מיט א נאמען it's way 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 געשמאקער. אזוי אויך לא יאמר לו סוך בשמן מפך ריקן ואם בשביל כבודו, אויב איז ער האט אזוי געטון אלס די כבוד פון די גאסט צו ווייזן אז ער איז אים אמת'דיג מחשיב, אויב אזוי מותר עט עס יא זיין מותר ווייל עס איז נישטא קיין גניבת דעת, ווען ער וויל אים באמת טון א טובה ער וויל אים העלפן עט עס זיין מותר. פרעגט די גמרא איני איז דען אזוי די דין אז מען טאר נישט אויפמאכן א פאס וואס איז שוין פארקויפט פאר א גוי, והא עולא איקלע לבי רב יהודה, עולא איז אמאל געקומען צו רב יהודה צו זיין הויז, פתח לו חבית המכורת לחנווני און האט אויפגעמאכט א פאס וואס איז שוין געווען פארקויפט פאר א store און עס זעהט מען אז עס איז נישט קיין פראבלעם, זאגט מיר יא, עס איז נישט קיין פראבלעם ווייל הודיעו ער האט אים געזאגט פארדעם זאלסט וויסן עס איז שוין פארקויפט פאר דעם איז נישט קיין פראבלעם. ואיבעית אימא אויב וואס האט ער זאגן א צווייטע תירוץ, שאני עולא שילא עולא איז אנדערש, דחביב ליה לרב יהודה, געווען זייער באליבט ביי רב יהודה, דבלאו הכי נמי פתוחי מפתח ליה, ער וואלט טאקע אויפגעמאכט, ער האט אים אזוי מחשיב געווען, איז אויב איז עס נישט קיין גניבת דעת, it's the truth, ער וואלט עס פארקויפט אפילו, ער וואלט עס אויפגעמאכט אפילו ווען ס'וואלט נישט געווען פארקויפט. סאו מ'זאגט א מעשה, כ'ווייס נישט אויב ס'איז א משל צו א מעשה, יעדער קען נעמען די מוסר השכל דערפון וואס ער וויל, עס איז געווען א מומחה וואס אזוי וואס האט פארקויפט אזעלכע פאלשע וויין און האט אריינגעמישט וואסער, ער האט געטון וואס ער האט געדארפט טון צו use ן, ער האט recycled טייערע פלעשלעך און ער האט אנגעפילט מיט ביליגע סחורה. קיצור איינער האט זיך דארטן ארומגעדרייט ביי די טייערע פאלשע פלעשלעך און ער האט גענומען אפאר פלעשלעך און ער האט באצאלט מיט מזומן אפאר הונדערט עס אראפגעלייגט. ער גייט ארויס לייגט עס אריין אין די scanner און זעט אז ס'איז פאלשע דאלערס. ער האט אויסגענארט, he got אויסגענארט, מ'האט אים צוריק אויסגענארט right away. so usually מוסר השכל לכאורה פון דעם איז, נארט אויס א מענטש usually what goes around comes around, ס'קומט צוריק whether דו ווייסט יא צו דו ווייסט נישט, מ'ווערט צוריק אויסגענארט, ס'איז נישט כדאי, לאמיר בלייבן ערליך, לאמיר נישט אויסנארן קיינעם. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, לא ילך אדם לבית האבל, ובידו לגין המתקשקש, א מענטש זאל נישט גיין צו בית האבל, אזוי ווי היינטיגע צייטן די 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 most weight gained איז ווען מען זיצט שבעה, מען רוקט זיך נישט ארויס פון די דירה, מען האלט אין איין ברענגען עסן און עס tempting, ס'איז פרישע סחורה, מען ברענגט און מען ברענגט און מען ברענגט, די אייבערשטער זאל מען זאל עס נאר זען ביי שמחות, אבער על כל פנים, סאו ממילא זאל א מענטש נישט קומען מיט אזא האלב ליידיגע פלאש, המתקשקש מיינט אז ווען די פלאש איז solid פול איז נישטא קיין sounds פון די וואסער וואס פון די liquid וואס האקט אויף די ווענט, אבער טאמער ס'פעלט איז it splashes הערט מען די noises אינעווייניג, און די חוץ לארץ פרעגן פארוואס זאגט די ברייתא אז די לוגין איז מתקשקש, אז זאגט זאגט פשוט אז טאמער די פלאש זעט אויס פול און מען מיינט פון אינדרויסן אז ס'איז פול און דערווייל איז עס האלב ליידיג, זאגט תפארת יעקב די חידוש איז אפילו אויב ס'מאכט noise, גייסט זאגן oh listen איך האב עס ס'האט געמאכט noise האב איך אים נישט אויסגענארט האב איך נישט געהאט קיין גניבת דעת, ניין ער גייט נישט טשעקן ווען ער זיצט שבעה טאמער די פלאש איז פול אדער נישט, און ממילא דארפסטו חושד זיין אז ער גייט דיר חושד זיין אז דו האסט אים געטון א טובה איז א פראבלעם פון גניבת דעת. אזוי אויך ולא ימלאנו מים זאלסט נישט אנפילן מיט וואסער to fill the gap די voids פון די וויין וואס איז שוין אינדרויסן, מפני שמתעהו ווייל דער מענטש דער אבל מיינט אז דו האסט אים געברענגט א גרויסע טובה און ער גייט דיך מכיר טובה זיין. אבער ואם יש שם חבר עיר טאמער האט דא די local mayor די politicians די עסקנים whatever איז און זיי גייען זאגן wow דער אבל איז אמת'דיג א חשוב'ע מענטש קוק ער ברענגט אזא פולע פלאש וויין, מותר איז עס מותר, again, ווייל ס'איז פאר זיין benefit, אויב אזוי איז נישטא די ענין פון גניבת דעת. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, לא ימכור אדם לחבירו סנדל של מתה, ווען מען קויפט שיך קען עס קומען אדער פון א טויטע בהמה, אין other words א בהמה וואס איז געווען קראנק פארדעם, געווען dehydrated און ס'איז געווען צוזאמגעצויגן, ס'איז געווען א שוואכע שטיקל לעדער. versus א געשאכטענע בהמה, א שטארקע בהמה וואס מ'שעכט פאר די פלייש איז usually much healthier. So א מענטש זאל נישט פארקויפן א שיך וואס איז געמאכט של מתה פון א קראנקע בהמה וואס איז געשטארבן naturally, בכלל של חיה שחוטה וואס מ'מיינט אז ס'קומט פון א געזונטע בהמה, פארוואס נישט מפני שני דברים, פאר צוויי reasons. אחד מפני שמסייע number one ווייל ער מיינט אז ס'קומט פון א געזונטע איז נאטור מויז האסט א פראבלעם פון גניבת דעת, למעשה געשטארבן קראנקהייט it's not as good, number two ואחד מפני הסכנה, קען זיין ס'דא א וויירוס אין די לעדער, לאמיר זאגן ס'איז געביסן געווארן פון א שלאנג און די poison איז אין די skin און ס'גייט זיך אריין רייבן אין זיין פיס, ער גייט האבן א שניט אין די פיס, קען זיין די poison האט אנגעקומען איז עס א פראבלעם. אזוי אויך ולא ישגר אדם לחבירו חבית של יין, א מענטש זאל נישט שיקן צו זיין חבר א פאס פון וויין, ושמן צף על פיהו, אמאל איז די וויין געווען די natural, די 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 orange juice, כ'ווייס די apple juice פון היינטיגע צייט, דאס האט מען געטרינקן אזוי, יעדע איינער האט געהאט א אייגענע וויין, די טייערע זאך איז געווען די oil, so ער געבט איינעם א פאס, פון אויבן איז דא oil, און אונטן איז דא וויין, און ער גייט איינלאדן א גאנצע מענטש, קומטס לאמיר מאכן קידוש ביי מיר, און ער גייט טיילן וויין בגדול, דערווייל ער גייט טיילן oil בגדול און ער גייט זאגן מ'קען זיך דא אנשמירן, און סוף גייט זיין גייט מען אויספינען ס'איז נאר וויין, קומט אויס ער האט נישט גענוג oil פאר צו טיילן פארן גאנצן עולם גייט ער ווערן מורא'דיג פארשעמט, אמאל איז oil געווען טייערער ווי וויין, כ'דענק כ'בין אנגעקומען צו דובאי האט די driver דעמאלטס אויסגערופן, this is one of the times when water איז באמת טייערער ווי געז, יא אין דובאי איז דא אזויפיל געז, אזא פארפלייצונג פון געז, ממש אזוי די וויין איז דעמאלטס געווען ביליגער. וואס? עס איז נישט דא קיין פרישע וואסער. ס'איז דא bottled water, ס'איז נישטא קיין פרישע, ס'איז נישטא קיין גוטע וואסער. יא. ס'רעגנט כמעט נישט, יא. דערציילט דא די גמרא א scary מעשה. אין מעשה באחד ששיגר לחבירו חבית של יין, איינער האט געשיקט א פלאש וויין צו זיין חבר, ושמן צף על פיהו, און ס'איז געווען באדעקט נאר מיט oil פון אויבן. אינטערעסאנט ווייל usually oil floats ווייל ס'איז לייטער, right? די וואסער, די וויין גייט אראפ אין, יא. והלך וזימן עליו אורחים, און ער איז געגאנגען און האט גערופן די גאנצע עולם, רבותי מ'גייט מאכן א party, ס'גייט צו פרישע oil. ונכנסו מ'איז אריינגעגאנגען אינעווייניג ומצאו שהוא של יין, מ'האט אויסגעפונען ס'איז געווען וויין, ס'איז נישט געווען קיין oil, וחנק את עצמו און he took his life, ער האט זיך געשעמט פון זיי, ממילא זעהן מיר די גרויסע סכנה. אזוי אויך א מענטש זאל שיקן א box פאר זיין חבר, לאמיר זאגן ער גייט מאכן א funny joke, ער גייט שיקן דריי cases פון בילקעס, דריי דאזען בילקעס, יא ער מאכט שבע ברכות, איך שיק דיך די בילקעס, ער שיקט דריי cases, און דערווייל מ'מאכט עס אויף, it's all wrapped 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 wrapped, און ס'דא א ראגעלע פון אינעווייניג, ס'איז א פיינע joke, אבער יענער גייט פארשעמט ווערן, ער וועט זיך טרעפן פרייטאג צונאכטס מיט א מיט א ראגעלע, גייט נישט האבן מיט וואס קידוש צו מאכן, גייסט אים פארשעמען, און ס'קען אויסקומען גרויסע מכשולות דערפון. אזוי אויך, ואין האורחין רשאין ליתן ממה שלפניהם לבנו ולבתו של בעל הבית, א גאסט וויל זיין extra nice, נעמט אוועק א שטיקל פון זיין portion, און ער געט עס פאר די קינד פון דעם בעל הבית, חוץ, אלא אם כן נטלו רשות מבעל הבית, נאר טאמער געפרעגט די בעל הבית פארדעם if it's okay, און אן דעם זאל עס נישט טון, ווייל קען זיין די בעל הבית האט נישט וואס צו געבן פאר די גאסט, דו גייסט אוועק געבן דיין עסן, גייט ער זיך שעמען, און ער גייט נישט האבן וואס דיר צו געבן, וועט ער ווערן מורא'דיג פארשעמט. דער רמב ם שרייבט, די מאירי איז מסביר אז די איסור גייט נאר אן בשעת אז ס'איז דא א lack of food, ווען ס'איז דא א הונגער, ס'איז דא ווייניג עסן, דעמאלטס זאלסטו נישט טון אנפרעגן. ובפרט היינטיגע צייטן, סתם א, קען זיין א issue פון allergies, קען זיין דו ווייסט נישט אז די קינד איז allergic צו עפעס, איך בין נעכטן געווען אויף א call פאר א קינד וואס האט גענומען א cousin's bottle, ס'איז געווען מילך אינעווייניג, די קינד איז highly allergic צו מילך, און ער האט געטראפן א באטל, יא, מען געבט עפעס אן פרעגן, מען פרעגט נישט די מאמע פארדעם, קען זיין major, דא האט עס אליינס גענומען, איך באשולדיג נישט קיינעם, אבער געווען א full anaphylactic episode, ס'איז א real allergic reaction, ס'איז אן עכטע סכנה. זאגט די גמרא דא א ממש א scary מעשה, מעשה באחד שזימן שלושה אורחים בשני בצורת, ס'איז געווען א אינגע יאר און יענער האט זיך געשטארקט און האט invited דריי געסט זאלן קומען עסן ביי אים, אבער ולא היה להניח לפניהם, ער האט נישט געהאט וואס צו געבן, אלא שלש ביעים, דריי אייער, געבן יעדע איינע א איי, אדער כשלש ביעים, אזוי ווי דריי אייער, על כל פנים זייער זייער ווייניג. בא בנו של בעל הבית, דער קינד פון די בעל הבית איז געקומען און ער האט דאך נישט געהאט וואס צו עסן, ער איז געווען הונגעריג, נטל אחד מהן חלקו ונתנו לו, איז איינער פון די געסט האט גענומען זיין איי, לאמיר זאגן, און עס געגעבן פארן קינד, וכן שני, וכן שלישי. בא אביו של תינוק ומצאו שאוזק אחד בפיו, דער טאטע כאפט דער קינד מיט פילע הענט, איין איי ביי זיך אין די מויל, און די אין יעדע האנט האט ער נאך א איי, חבטו בקרקע, האט אים געגעבן א זעץ אין די ערד, ומת און ער איז געשטארבן פון דעם. כיוון שראתה אמו היות די מאמע פון די קינד האט געזען אז איר זון איז געשטארבן, עלתה לגג איז זי ארויפגעגאנגען אויפן דאך, ונפלה, און זי האט זיך אראפגעווארפן ומתה און זי איז נפטר געווארן. רב נפלה sound אזוי ווי accident אבער מ'האט שוין געזען די גמרא לעצטע וואך אויכעט אז ס'איז א לשון פון זיך ממית זיין. אף היא, דער מאן האט געזען די גרויסע צרה וואס האט אים באטראפן, עלה לגג ונפל און ער האט זיך אויך אראפגעווארפן ומת און ער איז געשטארבן. אמר רבי אליעזר בן יעקב על דבר זה, אויף די געסט וואס האבן נישט געפאלגט וואס די חזל האבן געזאגט מען זאל פרעגן א טאטע פריער, נהרגו שלש נפשות מישראל זענען אפגעקומען דריי אידן זענען געהארגעט געווארן דריי נשמות זענען אוועקגעגאנגען פאר די צייט. פרעגט די גמרא מאי קא משמע לן וואס האסטו מיך יעצט געזאגט אמר רבי אליעזר בן יעקב וואס האסטו מיך מחדש געווען ס'איז קלאר אז כ'מיין וואס האסטו מיך מחדש געווען אז ס'איז געווען דריי מענטשן what was the point פון זאגן די number three איך זעה פון די מעשה ס'איז געווען א קינד ס'איז געווען א מאמע ס'איז געווען א טאטע ווייס איך ס'איז געווען דריי זאגט די גמרא איך וויל דיר זאגן דכולה דרבי אליעזר בן יעקב היא אז די גאנצע ברייתא איז געווען בשם רבי אליעזר בן יעקב און שטייט האומר דבר בשם אומרו מביא גאולה לעולם מוזט וויסן ווער די בעל המימרא איז רבי דוד שמואל האט געוואלט זאגן אז. יעצט ווייסט מען אז די משנתו של רבי אליעזר בן יעקב איז קו ונקי, די גמרא זאגט אין גיטין דף ס"ז עמוד א', whatever ער האט געזאגט was filtered און sifted, ס'איז clean, אזוי איז די הלכה, ממילא וויל די גמרא זאגן אז אזוי איז טאקע, ס'איז א וויכטיגע זאך מ'זאל עס וויסן אז ס'איז אנגענומען אזוי ווייל רבי אליעזר בן יעקב האט עס געזאגט. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, השולח ירך לחבירו, איינער שיקט א side פון א בהמה צו זיין חבר, שלימה אינו צריך שיטול הימנו גיד הנשה, טאמער ער שיקט אים א גאנצע זייט, דארף ער נישט טשעקן טאמער ס'דא די גיד הנשה, ווייל מסתמא האט עס די חבר שוין ארויסגענומען. חתיכה, טאמער ס'נאר א שטיקל, צריך ליטול הימנו דארף ער יא ארויסנעמען גיד הנשה, ווייל קען זיין דער מקבל, ער האט געמיינט, דער מקבל גייט מיינען אז מ'האט שוין ארויסגענומען, ממילא זאל דער sender עס ארויסנעמען פארדעם, טאמער נישט גייט דער מקבל אפשר נכשל ווערן און עסן די גיד הנשה. ובעובד כוכבים, אויב ער שיקט די side צו א גוי, בין חתיכה בין שלימה, סיי טאמער ס'איז געשניטן סיי טאמער ס'איז גאנץ, אינו צריך ליטול הימנו גיד הנשה דארף דער sender נישט ארויסנעמען די גיד הנשה פארדעם. ומפני שני דברים אמרו שאין מוכרין נבילות וטריפות לעובד כוכבים וועגן צוויי rules, צוויי זאכן וואס קענען געשען פארקויפט מען נישט קיין נבילות וטריפות פאר א גוי, ווען ער פארקויפט עס סתם אזוי און ער זאגט אים נישט אז ס'איז א טריפה. אחד מפני שמטעהו, number one אלס די פראבלעם פון גניבת הדעת ער מיינט אז די פלייש איז כשר, ואחד שמא יחזיר וימכרנה לישראל אחר, כ'האב מורא ער גייט עס פארקויפן פאר א צווייטע איד און די אנדערע איד וועט נכשל ווערן און קויפן טריפות. לא יאמר אדם לעובד כוכבים קח לי בדין הזה בשר מפני שני דברים, אזוי אויך א מענטש זאל נישט זאגן צו א גוי דא האסטו א גאלדענע מטבע, קויף מיך פלייש מיט דעם מטבע וועגן צוויי זאכן וואס קענען נישט געשען, צדיק ד' עמוד ב', טעם אחד מפני האנסין, ווייל דער גוי איז א רויבער האב איך מורא ער גייט נעמען די פלייש און האלטן די געלט ביי זיך אין טאש, ער וועט ארויסנעמען א גאן זאגן געב אהער די פלייש, ער וועט האבן די געלט און ער וועט ברענגען די פלייש און ער וועט האלטן די געלט פאר זיך, ואחד שמא מוכרין לו נבילות וטריפות, קען זיין די butcher גייט מיינען אז די גוי קויפט עס פאר זיך גייט ער געבן זיינע נבילות און טריפות און די גוי גייט עס געבן צו די איד וואס האט אים געשיקט קומט אויס די איד גייט עסן נבילות און טריפות. אמר מר, האבן געלערנט די ערשטע פאל פון די ברייתא, ובעובד כוכבים, ווען ס'איז א גוי, די ישראל וואס שיקט עס צו א גוי, בין שלימה ובין חתיכה, סיי גאנצהייט סיי געשניטנהייט, אינו צריך ליטול הימנו גיד הנשה, דארף ער נישט ארויסנעמען די גיד הנשה פרייטאג. פרעגט די גמרא מאי עסקינן, וויאזוי וואסערע סארט situation וועלכע סארט סיטי רעדט מען דא וועגן? אילימא וועסטו וועלן זאגן במקום שמכריזין אז מ'רופט אויס ווען ס'דא א טרייפה און היות די טאג האט מען נישט אויסגערופן מעגסטו קויפן פון א גוי, אויב אזוי חתיכה אמאי אינו צריך ליטול הימנו גיד הנשה פארוואס ביי א שטיקל ווען ס'נאר א שטיקל פון די זייט דארף מען נישט ארויסנעמען די גיד הנשה פריער כיוון דלא אכריז היות ער האט נישט אויסגערופן אז ס'דא דאס איז א טרייפה אתי למיזבן מיניה גייט א איד א גאליציאנער וועלן קויפן פון די גוי פאר א discount און היות היות ס'איז שוין צושניטן מיינט ער מ'האט שוין זיכער גענומען די גיד הנשה און ער גייט נכשל ווערן און עסן די גיד הנשה. ס'איז אלא פשיטא גייסט מוזן זאגן ס'רעדט זיך במקום שאין מכריזין אז מ'רופט נישט אויס בדרך כלל ווען ס'דא א טרייפה, ממילא איז אסור צו קויפן פלייש פון א גוי ווייל קען זיין דאס איז א טרייפה, ממילא דער וואס שיקט א ירך צושניטענערהייט צו א גוי דארף נישט ארויסנעמען די גיד הנשה ווייל דארפסט נישט מורא ווייל א איד גייט קויפן ווייל א איד קויפט נישט פון א גוי ווייל מ'איז נישט מודיע אז ס'איז טרייפה גייט מען נכשל ווערן, so דא רעדט זיך bottom line ווי מ'האלט יעצט א פלאץ ווי מ'איז נישט מודיע אז ס'איז דא א טרייפה. פרעגט די גמרא אימא מציעתא, לאמיר זען די middle פאל פון די ברייתא, מפני שני דברים אמרו, אין מוכרין נבילות וטריפות לעובד כוכבים, מ'טאר נישט פאר צוויי reasons פארקויפט מען נישט קיין פלייש נבילות וטריפות פאר א גוי, אחד מפני שמטעהו ווייל ער מיינט ס'איז א כשר'ע שטיקל פלייש, ס'איז א גניבת דעת, ואחד שמא יחזיר וימכרנה לישראל אחר מורא די גוי גייט עס פארקויפן פאר נאך א איד. יעצט ואי במקום שאין מכריזין אויב ס'רעדט זיך אין א פלאץ ווי מ'איז נישט מודיע אז ס'איז געווען א טרייפה הא לא אתי למיזבן מיניה קיין שום איד גייט נישט קויפן קיין פלייש פון דעם ווייל די איד ווייסט אז ס'איז דא א שטארקע מעגליכקייט אז ס'איז א טרייפה אויב אזוי פארוואס איז אסור צו פארקויפן פאר די גוים נבילות וטריפות קען זיין א איד גייט גייט עס אפקויפן נאכאמאל אלא פשיטא נאר וואס דען במקום שמכריזין מוז זיין מ'רעדט זיך ווען מ'האט יא אויסגערופן ווען ס'איז דא א טרייפה איז מען מודיע פאר יעדע איינער זאלסט וויסן אז ס'איז געווען א טרייפה און היות די טאג האט מען נישט מודיע געווען obviously איז נישט געווען קיין טרייפה. אויב אזוי היות מען רעדט אין א שטאט וואו ס'איז מותר צו קויפן פלייש פון א גוי ביי א טאג וואס מען האט נישט אויסגערופן, ווייל פארוואס האט דער זאגט די ברייתא ביי די טאג קען מען אויב ס'איז געשען א אונס מען האט נישט אויסגערופן טאר מען נישט פארקויפן קיין נבילות וטריפות ווייל די איד גייט מיינען אז אלע פלייש איז כשר און מען גייט קויפן פון דעם. אבער לאמיר זען, אימא סיפא לאמיר קוקן ביי די דריטע פאל. לא יאמר אדם לעובד כוכבים, א איד זאל נישט זאגן צו א גוי'אישע שליח, קח לי בדין הזה בשר קויף מיך פלייש, מפני שני דברים וועגן צוויי reasons, אחד מפני האנסין ווייל קען זיין די גוי גייט נעמען די געלט, קומט אויס די seller גייט פארלירן געלט דערוועגן ווייל ער גייט אוועק נעמען די פלייש און די גוי גייט האלטן די געלט פאר זיך, ואחד שמא מוכרין לו נבילות וטריפות, די אידישע seller גייט געבן טרייפענע פלייש. יעצט ואי במקום שמכריזין אויב ס'רעדט זיך אויף א פלאץ ווי מ'רופט אויס ווען ס'דא א טרייפה און היינט האט מען נישט אויסגערופן אזוי ווי מ'האט איינגעזעצט די מיטעלסטע פאל פון די ברייתא, פארוואס דארף מען מורא האבן קען זיין ער גייט פארקויפן נבילות וטריפות, אי איתא דהוה טריפה אויב ס'איז אמת אז ס'איז געווען א טרייפה, אכריזי הוה מיכרזי וואלט ער אויסגערופן אז ס'איז דא טרייפה, די פאקט מ'האט נישט אויסגערופן אלא פשיטא במקום שאין מכריזין, so קומט אויס א זייער אינטערעסאנטע זאך, רישא וסיפא אין די אנהייב פון די ברייתא. די סיפא פון די ברייתא, ווען די רישא פון די ברייתא וואס איז מתיר צו שיקן א side פון א בהמה וואס איז צושניטן מיט א גוי, אן ארויסנעמען די גיד הנשה, און די סיפא פון די ברייתא וואס שטייט ס'איז אסור צו שיקן א גוי זאל קויפן פלייש, רעדט זיך במקום שאין מכריזין ממילא דארף מען נישט מורא האבן מ'גייט נכשל ווערן. מציעתא די מיטעלסטע פאל וואס שטייט אז ס'איז אסור צו פארקויפן נבילות וטריפות צו א גוי, רעדט זיך במקום שמכריזין א שטאט וואו ס'פירט זיך יא אז מ'רופט יא אויס ווען ס'איז דא א טריפה, איז דאס נארמאל מ'נעמט איין ברייתא, די רישא אויף איין וועג, די מיטעלסטע אויף נאך א וועג, די סיפא אויף א דריטע וועג, it doesn't make sense. און אביי אין, מ'זעט עס אסאך מאל, בשעת אביי זאגט א תירוץ בלית ברירה, רישא וסיפא רעדט זיך במקום שאין מכריזין, און מציעתא רעדט זיך במקום שמכריזין. רבא אמר רבא זאגט ניין, א אנדערע תירוץ, כולה במקום שמכריזין, די גאנצע ברייתא רעדט זיך א פלאץ ווי מ'איז מודיע ווען ס'דא א טריפה. נאר וואס דען, רישא וסיפא שהכריזו, די רישא און די סיפא רעדט זיך, מ'האט אויסגערופן אז ס'געווען א טריפה, און יענע טאג ווייסט יעדער איינער ס'איז אסור צו קויפן פון א גוי, ווייל קען זיין ס'איז א טריפה ממילא מעג מען פארקויפן פאר א גוי נבילות וטריפות, מילא יענע טאג מעגסטו שיקן א גוי זאל שיקן א ירך מיט וואס איז געשניטן מיט די גיד, אזוי ווי די ערשטע פאל אין די ברייתא, ווייל ס'נישטא קיין חשש א איד גייט עס קויפן, ווייל ער ווייסט ס'דא א טריפה גייט א איד נישט קויפן פון א גוי. אזוי אויך טאר מען נישט שיקן א גוי זאל קויפן פלייש, ווייל קען זיין ער גייט אים געבן פון די טרייפענע סחורה, מען האט דאך מודיע געווען אז ס'דא טרייפענע סחורה. מציעתא רעדט זיך שלא הכריזו, די טאג האט מען נישט אויסגערופן אז ס'דא א טרייפע, ממילא די טאג טאר מען נישט פארקויפן נבילות טרייפות א גוי, ווייל יעדער, היות מען האט עס נישט אויסגערופן, גייט יעדער איינער מיינען אז ס'איז נאר דא כשר'ע פלייש היינט אין די market, גייט מען בטעות קויפן פון דעם און דערווייל האט ער אים געגעבן טרייפענע פלייש, ממילא טאר מען נישט פארקויפן יענעם טאג קיין טרייפענע פלייש. רב אשי אמר א דריטע מהלך, כולה במקום שאין מכריזין, אלע די גאנצע ברייתא רעדט זיך איין וועג, א פלאץ ווי מען רופט נישט אויס, און ממילא טאר מען נישט קויפן פון א גוי קיין פלייש, ווייל קען זיין ס'איז א טרייפה, ממילא מעג מען שיקן א גוי א ירך אפילו א געשניטענע זייט מיט די גיד, ווייל קיינער גייט עס נישט קויפן anyway, אזוי ווי די ערשטע פאל פון די ברייתא. אזוי אויך טאר מען נישט שיקן א גוי זאל קויפן פלייש, אזוי ווי די לעצטע פאל פון די ברייתא קען זיין ס'דא א טרייפה און מען ווייסט נישט דערוועגן ווייל קיינער איז נישט מודיע. און מציעתא די מיטלסטע פאל וואס שטייט אז ס'איז אסור צו פארקויפן נבילות טרייפות צו א גוי אויב האט ער נישט מודיע געווען אז ס'איז א טרייפה, גזירה שמא ימכרנה בפני ישראל וכל מורא, דער seller, דער butcher גייט פארקויפן די פלייש אין front פון א צווייטע איד פאר דער גוי, דער איד גייט נישט הערן ווי פונקט דער חלק, ער גייט האבן telephone call דעמאלס, ער גייט miss ן די ווערטער, זאלסט וויסן ס'איז א טרייפה, דער איד גייט מיינען אז ס'איז כשר, און שפעטער גייט עס אפקויפן פון דער גוי ביליגערהייט, היות ס'איז דא א איסור צו גונב דעת זיין פון דער גוי, האלט איך דאס, I was watching him, איך בין דארט געשטאנען, און איך האב נישט געהערט ווי ער זאגט ס'איז א טרייפה, אבער דערווייל he missed it, ער איז געווען אויפן טעלעפאן, ממילא איז עס א פראבלעם. מה שאין כן די רישא, ווען דער נדבה איז האט ער געשיקט א מתנה צו די גוי, אויף דעם דארף מען נישט חושש זיין, קען זיין פונקט גייט א איד זען ווי ער געבט א מתנה פאר די גוי, אזוי ווייט דארף מען נישט חושש זיין, ער גייט עס קויפן פון אים, דאס איז שוין א גזירה רחוקה. ווען דו שטייסט אין די butcher store, איז שייך א איד זאל זען די מכירה און זאגט איך האב געזען ווי ער זאגט אים נישט, דארף מען חושש זיין. פרעגט די גמרא היכי מכרזינן, וואס גייט מען זאגן ווען ס'דא א טרייפה, what's the language that's being used זאלסט וויסן ס'דא א טרייפה, אמר רב יצחק בר יוסף, נפל בישרא לבני חילות, אונז האבן באקומען א shipment פון פלייש פאר גוים. זאג נישט, in other words, זאג נישט ס'איז א טרייפה, ס'איז דא פלייש פאר גוים. פרעגט די גמרא, רעד אידיש, ולימא נפל טריפות לבני חילות, ס'דא טרייפענע פלייש פאר די גוים. זאגט די גמרא לא זבני, זיי הערן ס'איז טרייפה מיינען זיי ס'איז מסתמא דא ווערים צו וואס, זיי גייען זיי עס נישט קויפן, זיי הערן גוי'אישע shipment that's not a problem, טרייפה איז too too strong, too strong of a language ממילא גייען זיי עס נישט קומען קויפן. פרעגט די גמרא והא קא מטו להו, למעשה זיי מיינען אז ס'איז כשר'ע פלייש, און דערווייל איז עס טרייפענע פלייש, האסט דאך געהאט א פראבלעם מיט גניבת דעת, און דא גייסטו אים אויסנארן? זאגט די גמרא אינהו הוא דקא מטו נפשייהו, ער קען עס אריינלייגן אין AI, גייט אויסגעפינען right away אז דאס איז א לשון פון טרייפה, האט נישט געזען ער איז געווען פויל, ער האט זיך פארלאזט אויף איר, that's his problem, דו נארסט אים נישט אויס, ער פארשטייט נישט וואס דו זאגסט, ער איז פויל צו check ן, אויב אזוי that's his problem, ווי זעהן מיר אזא יסוד? כי הא דמר זוטרא בריה דרב נחמן הוה קאזיל מסיכרא לבי מחוזא. מר זוטרא בריה דרב נחמן איז געגאנגען פון סיכרא צו בי מחוזא. וואס? יא, טאקע איז לאנג נישט ביקש ספאטל. יא, ורבא ורב ספרא הוו קאתו לסיכרא. און רבא ורב ספרא they met midway. איינער איז געקומען קיין ארץ ישראל און איינער איז געקומען פון ארץ ישראל, זיי האבן זיך געטראפן אין לאנדאן. פגעו הדדי האבן זיי זיך געטראפן איינער מיטן צווייטן, they bumped into each other. הוא סבר לאפיה הוא דאתא, הוא דקאתי. מר זוטרא האט געמיינט אז מ'קומט אים מקבל פנים זיין פארן קומען אין שטאט, אמר להו האט ער געזאגט, למה לי לרבנן טרחא ואתו כולייהו, ס'האט נישט אויסגעפעלט אז רבא און רב ספרא זאלן זיך מטריח זיין מיך מקבל פנים צו זיין. אמר ליה רב ספרא האט רב ספרא געזאגט, אנן לא הוה ידעינן דקאתי מר, be honest with you, כ'האב נישט געוואוסט אז דו גייסט קומען, אונז זעמיר נישט געקומען פאר דיר, אבער אי הוה ידעינן, טפי הוה אבטחינן, ווען איך וואלט געוואוסט א וואלט איך געברענגט א banner אויכעט וואס איז געשטאנען ברוך הבא למורי ורבי. אמר ליה רבא, האט רבא געזאגט צו רב ספרא, מאי טעמא אמרת ליה הכי, פארוואס האסטו אזוי געזאגט? דאחלישתיה לדעתיה, למעשה וואס האט דיך אויסגעפעלט זאל זאל ער מיינען דו ביסט געקומען וועגן אים, פארוואס האסטו אים געמאכט צעבראכן אז ביסט נישט געקומען וועגן אים? אמר ליה, האט רב ספרא געזאגט צו רבא, והא קא מטינא ליה, איך נאר אים דאך אויס, ער גייט מיך מכיר טובה זיין בחינם און דאס איז גניבת דעת. האט רבא געענטפערט, איהו הוא דקא מטי נפשיה, ער מאכט דעם mistake, דו האסט גארנישט געזאגט, דו האסט נישט געזאגט דו קומסט וועגן אים, it's his assumption, אויב אזוי he's responsible for it, that's not your problem, אזוי אויך די גוים נארן זיך אליינס אויס, זאגסט נישט אז די פלייש איז כשר, דו זאגסט אונז האמיר פלייש פאר די גוי, ער דארף פארשטיין אז עס מיינט אז עס איז נישט כשר. אויב אזוי אז איינער גייט לאמיר זאגן. האט א משפחה חתונה, ס'דא ס'מאכט זיך היינט מער און מער שמחה זאלן וואס האבן צוויי דריי זאלן, יא מען קומט אריין מיט א בעקעשע, דיין חבר מיינט ביסט געקומען צו פארן פון בארא פארק מיט די בעקעשע לכבוד זיין שמחה, דארפסטו אים מודיע זיין אויב ביסט געקומען פאר דיין קרוב אין די אנדערע זאל אדער נישט, לויט די גמרא זעט אויס דו דארפסט אים נישט מודיע זיין ווייל דו האסט גארנישט, זאל ער מיינען, דו האסט גארנישט געטון, דו האסט נישט געזאגט. רבי דוד שמואל האט אבער געוואלט מחלק זיין אז ס'איז נישט קיין ראיה, מ'קען מחלק זיין, דא איז געווען די מעשה, ער האט נישט געטון קיין שום step לכבודו, he did nothing extra, they met midway, they did nothing extra, דא למעשה ביי די שמחה, דו גייסט אריין אין זיין זאל, דו גייסט אריין צו זיין, האסט געטון א פעולה, you went extra steps, ביסט געגאנגען basically נעמען credit, so ס'איז נישט גלייך, כ'ווייס, ס'איז נישט גלייך, קענסט נישט ברענגען קיין ראיה פון די גמרא, חוץ טאמער ביסטו א אדם חשוב און ביסט אים מכבד מיט דעם וואס דו קומסט, אויב איז האסטו אים א טובה געטון זאל ער מיינען that's not a issue. טאמער you're not adding too much to a שמחה, סך הכל ער איז דיך מכיר טובה, that could be a issue. אין די פרשה רעדט מען וועגן די מצוה פון צדקה, לשון הכתוב איז נתן תתן לו. די הייליגע חתם סופר זאגט א רמז נפלא, ס'איז ידוע די כח פון צדקה איז, צדקה תציל ממוות, אויף אזוי ווייט, מען זעט אין די גמרא עטליכע מאל, טאמער ס'איז נגזר געווארן אויף איינער רחמנא לצלן דאס ערגסטע, דורך די כח הצדקה קען מען זיך אויסלייזן. עס קען ממש זיך ראטעווען all the way, די גמרא זאגט אין שבת קנ"ו עטליכע מעשות פון דעם, it really works, צדקה תציל ממוות, זאגט דער חתם סופר אז נתן תתן, נתן איז ראשי תיבות נפש תחת נפש, דורך די מצוה פון צדקה מחיה זיין די נפש פון די עני, וועט דער אייבערשטער מחיה זיין דיין נפש, די אייבערשטער זאל העלפן מען זאל זוכה זיין אריכות ימים ושנים, on that note, thank you for listening and have a wonderful evening.